Woɓɓe lanndii ko honɗum woni maana al-hubbu fillahi, maana al-hubbi fillahi wal bughdi lahu. E yiɗindirgol fii Alla, e añirgol sabu Alla. Hara kon tigi añiri kon ko Alla, sabu Allaahu waɗi haa o añi. Ani abghada lahu. Sini abghadahu, o añii mo. Abghada lahu, o añiri, o tikkiri sabu makko. Ɗa anndi jooni wonde ɗa tikka, hara ko tikkanɗaa kon naa an waɗa. Ko goɗɗo waɗa tikka. E maanaa yiɗugol fii Alla, yiɗirgol fii Alla, ko yo taw hara huunde nde yiɗuɗaa nden, naa fii an no wela wonkii maa kin, naa fii intérêt maa an. Kono ɗun no wela Alla. Yiɗaa goɗɗo fii honɗun? Fii o no tinni, ko rewoowo Alla, ko huloowo Alla, ko laɓɓinanɗo Alla dewe, ko wakkiliiɗo, ko janngay, ko juulay, ko feewi. Wi'a, "Moodi, oo ɗoo welii lan." Naa on enɗan, wonaa on gorol, o okkoraama hay huunde, kono tawa himo wele ɗoo. Tawa yi'ay mo tun ɓernde maa nden weltoo. Ɗun woni yiɗirgol fii Alla. Wal bughdu lahu, añaa huunde nden tawa ko fii honɗun añirɗaa nde? Ko fii ɗun ɗoo welataa Alla. Añaa goɗɗo tawde o no waɗde ko welataa Alla. O mawninaa Alla no Alla haani mawninirde non. O laɓɓinanaa Alla dewe ɗen. O alaa e maccinɗinnanaade Alla. O ko kay Alla yeddetee woo haray mo wakkili. O añiraa mo fii ɗun. Tawa naa wondema o yennaama, o piyaama, o jattaama goɗɗun, o jaɓaama goɗɗun, o waɗaama an telen ma intérêtji maa ɗin hay fus alaa ko o meemi. Kono tawde telen mahaarimullaahi, piiji ɗi Alla harmini ɗin, o rentaaki e majji. Awaamirullaahi lam yamtasil bihaa, yamirooje Alla ɗen, fayda o jogitaaki, o mettire sabu ɗun. Ɗun woni alhubbu fillaahi wal bughdu lahu. E, ɗun ɗoo woni ko mi annditi kon, ko karamokooɓe wowli e mun kon, wa billaahi tawfiq. O bughdu, o bughdu lahu ɗoo. So tawi ko mo neɗɗo mo wonduɗaa ni. Yandi no sella taw a waɗanaa mo ɗun, a waɗanaali mo nasiha. Naam. Yandi sella a waɗanaa mo, añiraa mo ɗun, a waɗanaali mo taw nasiha. Añugol goɗɗo, hara ko fii Alla añirɗaa mo, si tawii hiɗa waawi laaɓande mo reedu, konngol maa no hewta mo, ɗon waawi yiidude, haray ko haani ko yo a laaɓan mo reedu. Addiinu annasiha. Qulna liman? Qaala lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Kono ya yi'a jooni goɗɗun tawa a waawataa waɗde nasiha. Jooni, masalan, yi'a goɗɗun ka télé maa ka Facebook. A waawata, konngol maa hewtaa mo. Tawa no mette ɗon. Añiraa ɗun fii Alla. Kono si tawii hiɗa waawi hewtugol mo, laaɓanaa mo reedu, ko haani kon ko yaa yeeto mo, "Hee, ɗun ɗoo ko ko wonɗaa waɗde ɗoo moƴƴaa." Ɗun welataa Alla. Ɗun tikkinay Alla. Accu ɗun. So salike non fes, añaa mo hannde kadi goɗɗun. Ɗun jooni ɗoo, si tawii woni neɗɗo non ko jillindirɗo. Nde wonde himo moƴƴi non, ɗon mo bonno haalno, ɗon o añugol mo few. Ka añugol ɗoo fii Alla, e yiɗugol fii Alla, ko shay'un nisbi. Al-hubbu fillahi wal bughdu fillahi, aw al muwala wal muada, shay'un nisbi. Yiɗugol goɗɗo sabu Alla e añugol sabu Alla, ko huunde, ko pourcentage. Neɗɗo on no o tinnori woo e diina kan, o feewi, o moƴƴi, o nunɗi, o huli Alla, no ɗun ɗuuɗiri woo e makko, ko non giggol maa ngol haani ɗuuɗirde ka ɓernde maa. Ko yiɗugol mo ngol. No ɗun ɗon fanɗiri woo, ko non kadi giggol ngol haani fanɗirde ka ɓernde maa. No wayi wa honno, wa doginoowo oto. Accident on no ñoƴƴirɗaa o, ko non aiguille kun toowiri, ko non ngal uuyiri. No ɗuytirɗaa o, ko non aiguille kun yiltori, ko non kadi ngal vitesse maggal on ɗuytori. Ko non haani wonde julɗo, ko non haani wa'ude. Ɓay jooni ko Alla wonɗaa e, yani, ko sabu Alla hirɗaa. Sabu makko wonɗaa e monaade, naa sabu intérêt ji maaɗa. Yani, ɗen men Aisha maaki, Nelaaɗo, o yottanaaki fii hoore makko hay nde wootere. ما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك محارم الله. Kanko a wattaama goɗɗum en personne, o réagira sabu ɗum ɗon, o réagista fii ɗum ɗon, o monoo fii ɗum ɗon. La. Ndaara goɗɗo ara nannga mo, jogoo mo e rida makko, o pooɗa haa batte mum waɗa ka balawal. O ina jonna jawdi, jawdi Alla ni, wonaa jawdi neene ma, wonaa jawdi baaba ma. Zakkaaji addaa ɗin ɗon, nannga jogoo hee, jonna jawdi Alla ni, wonaa jawdi neene ma, wonaa jawdi baaba ma. Taa ko wiyata kon arsilni, jooni kono accitanta mo. Ɓe na waɗanee mo gelooɗi ɗiɗi. Ngelooba tew, ko mba rondoto haa mba ŋaƴƴiloo ngawri e ngelooba on mba o tama. Monaaki o sonkaali o ɗumannaaki. Kono non, si tawii harmuɗi, si Alla harmini, si memaama ɗum ɗon yi'ete kisan ka yeeso makko. Ɗum non o sonkay, كأنه منذر جيش. Donc hara ko non wa'ata, neɗɗo on, si tawii peewal seeɗa no e makko, iimaan seeɗa no e makko, hay si wonde haray yette soyaagal no ton, naa yo hayke. Naa yo accude mo e seytaane. Ɗa anndi, goɗɗo addanooma e mawɗo o yette soojo, tawi o yaray ndiyam maɓɓe ɗam. O yari, o nannga, o adda, o focca. Tawi henken on, so hendike, o honkay ɗum moƴƴi. O honki henken on, ɓe ari ɓe honki mo. Wono kadi seeɗa, o honkoyi, ɓe addi ɓe honki mo. To goɗɗo inni, "Alla huɗi o, ما أكثر ما يؤتى به." Alla huɗi o, emba ono adde ɗo ko sukki ne. Emba ono yara tun kañum, ono adde ɗo ko sukki. Alla huɗi o. Laaɗo maaki, wota wallu seytaane hoore siɗɗo ma o. So Alla huɗii mo. Si o huɗaaka du, taw Alla huɗaali mo o wa'i nii. Si Alla huɗii o, ko honno o watta? Ta wallu seytaane hoore siɗɗo ma on. Ko ɗum ara, naa ya accitu mo, naa ya hayku mo. Eto no o arda. Eto no o arda. Neɗɗo nokku, so o waɗi ko moƴƴi, beru wo ko o waɗi kon, naa yo hayke. No, te ndaaro ko o watta, beru ngel ngel waɗa. A anndaa ko o gerta huunde kaari, huunde kaari. Jaɓanen mo beru ko moƴƴi ko o waɗi kon, yiɗen mo beru ɗum ɗon, politique on tornde mo Alla, yo Alla accin mo. وبالله التوفيق.